Tere hommikust või kisub juba päeva poole, aga kuna eelmine nädal ma ei saanud ülekannet teha, siis tahtsin sinuga jagada seda, mida mu süda täis on. Kõigepealt ma tahan tänada selle päeva eest. Isa, ma tänan sind, et sina oled loonud selle päeva. Sa oled loonud meist iga ühe, kas me seda tunnistame või mitte. Sina teadsid, et me sündisime siia maailma. Sina lubasid sellel sündida. Seegi on suur eriline arv. Isa, ma õnnistan igat ühte Jeesuse Kristuse nimel, kes kuulab mind praegu või kuulab järele. Ja ma lihtsalt õnnistan Jumal sinu rahuga. Ma õnnistan sinu tarkusega. Ma õnnistan selle mõistliku meelega. Ma õnnistan Jeesuse Kristuse nimel. Selle imelise suure kutsumisega, mis on Jumala kuningriigi, sest me ei ole kutsutud siia lihtsalt kuidagi olema. Meil on Jumala silmis plaan, sest tema ütleb, mina mõtlen teie kohta võrratud mõtteid. Ma annan teile aegsasti ette teada, sellepärast isa me õnnistame ja tänase sinu valmistatud päeva eest. Me iga ühe jaoks Jeesuse nimel, me õnnistame oma kodusid, me õnnistame oma lapsi, me õnnistame oma riiki, oma rahvast ja me õnnistame oma peresid. Õnnistame seda, Jumal, et sina teed tööd igas peres Jeesuse Kristuse nimel. Õnnistame pereühtsust ja tugevust, õnnistame ühtset meelt Jeesuse nimel. Kõige suurem võitlus käib perekonna vastu, sest see on Jumal esimene liit, mida ta piiblis lõi ja sellepärast isa, ma tänan iga perekonna eest Jeesuse nimel ja õnnistan sinu arukuse ja tarkusega ja meelekindlusega seisma oma perekonna ühtsuse, vabaduse ja tarkuse eest olla ühel meelel. Tänan sind isa, et sa oled siin selle sõna keskel ja sellepärast ma võin julgelt väita, et see on Jumala sõna ja see on minu piibel. Ja ma olen täpselt see, mis selles on öeldud. Ma olen. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma tõesti oman. Ja ma suudan seda, mis selles on öeldud. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadvus on valmis ja mu süda on avatud vastu võtma laitmatut, muutumatut. Ja igavesti elavad seemet Jumala sõna. Ja see muudab minu elu, kui ka üks ütleb seda enda kohta, siis see muudab minu elu igavesti Jeesuse Kristuse nimel. Armu ja rahu meie Jumalalt, Issandalt, Jeesuselt, Kristuselt, sest armust on meile palju antud, aga mõned asjad tuleb ka ise. Kord ajada, kui sa oled tulnud teadlikkuse sisse. Nii siis, täna tore on tõdeda, et väga palju on neid tõelisi. Üks meel, üks riik, üks rahvas. Ei ole siin oluline see, et just see keel, just see rahvas, vaid me oleme kõik üks elava Jumala kogudus. Olgu ükskõik, mis keelt sa räägid, olgu ükskõik, kus maal sa elad, sest et see on Jumala suur au, et ta ütleb, et me oleme üks perekond. Ja, aga ta ei tegele meiega niisugune nagu massiüritusega, et võtab meid kõiki punti ja siis teeb. No ja vahel on aga ikkagi kuidagi see on isiklik. Ja nii tahaksingi täna alustada selle Jumala sõnaga loomulikult ja Jumala sõnast. Teise Korintuse 3:16. Aga kui nende süda pöördub Issanda poole, siis võetakse kate ära. Et Issand on vaim ja seal, kus on Issanda vaim, on vabadus. Aga meid kõiki, kes me katmata palgega vaatame Issanda kirkust peegeldumas, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest. Kirkusesse. Seda teeb Issand, kes on vaim. See on Jumala sõna.
millegi pärast see valgus mängib siin. Aga siin on nii selge suund selle kohta, mis asi siis pöördub Jumala poole. Ta ütleb süda. Kui mu süda pöördub Jumala poole, siis võetakse katte ära. Mäletan väga selgelt seda hetke, kui ma olin alles tulnud issanda juurde, olles ennem ma vasturääkija, kes ei mõistnud, aga Jumal ei hakanud mulle sellepärast tõestama, et ta on see sama Jumal, sama tõeline, sama väeline, sama plaaniga, mis tal on. Tal on kindel strateegia ja plaan, kui sina ei taha, meil on jäetud vaba tahe. Kui sina ei taha, vägi see ei tehta mitte midagi. Sellepärast on ka kõik muud asjad. Kui nende süda, see süda peab ise kuidagi midagi juhtub, kuigi mina tean, et seegi on Jumala töö, aga seal peab olema sees sinu vaba tahe. Kui sinu süda siis issanda poole pöördus, sul oli isegi vaja, nagu öeldakse, tea mida kõik ära, sa ei pea selleks Everesti tippu minema, sa ei pea selleks, ma ei tea, mingid suureid hooneid ehitama või sa ei pea selleks midagi avastama ja leiutama, vaid lihtsalt, kui su süda pöördub, issanda poole, ta ainult pisut just kui pöördub, ta isegi ei tee täis pööret, siin ei ole öeldud, kui su süda teeb 180 graadi täis pöörde, bioloogiliselt on see muidugi võimatu, aga inimkeha saab pöörata küll, saab pöörata ühele poole, teisele poole. Ja süda pöördub, siis võetakse katte ära. Tähendab, tõenäoliselt on meil ikka katte ees vahel väga sageli, miks me ei mõista Jumala tööd, miks me ei mõista Jumala imesid, miks me ei mõista. Ta ütleb, et seal, aga kus tuleb issanda vaim, sinna sisse, kui sa pöördud ja siis sa hakkad mõistma ja nägema, et sinna, kui tuleb issanda vaim, sinna tuleb vabadus. Kui palju praegu pakutakse meediast, igalt poolt pakutakse neid, tule siit saad abi, siit saad tuge, siit saad toetust, siin on sinu vabadus, vaat siin on sinu vabadus, ei siin on sinu hingamine, mida kõike pole nii kunagi nii palju pakutud. Aga tegelikult ütleb Piibel, Jeesus on tee, tõde ja elu. Aga me kõiki, siis kui see katte on ära võet, kõiki, kes me katmata palgega vaatleme issanda kirkust peegeldumas, nii et me isegi ei näe seda täit kirkust, meil on mingi osa sellest näha, muudetakse samasuguseks kujuks kirkusest kirkusesse ja seda teeb issand, kes on vaim. Nii et me vajame oma ellu seda, mis Jumal on loonud ja võtta vastu ka see vaim. Ja las siis Jumala vaim elustab meie sees olevat vaimu. Need, kes on autojuhtid, nendega on võibolla lihtne seletada. Aga minu meelest vahel on ka niisugused olukordi, kus kas meil on kõik nurgad, kui me autoga sõites on see, et jääb mingi pime nurk. Ja sellest on räägitud igal pool ja autojuhid räägivad ja autokoolis räägitakse sellest, et on olemas niisugune pime nurk. No vaatad küll, aga kujutad, et ei näe. Ja vahel on ka nii, et ma just vaatasin, mitte kedagi äkki keegi inimene seisab mu kõrval ja räägib muga juttu. Millal sa sisse tulid? Kuidas ma ei näinud sind? Ma just ju vaatasin. Ma ei tea, kuidas sa mind ei näinud. Aga see, mida sina ei näe, vahel on selleks vaja kedagi teist sellist tõelist sõpra, võibolla tõelist lähedast inimest, kes sulle ausalt räägib, mitte seda, mida sa kuulda tahad, räägib seda, kes sa tegelikult oled ja räägib sulle ka ausalt, kes sa oled. Nii et kui mitte kellelgi ei ole siin hea üksi olla, meid on ikkagi loodud sotsiaalseteks olenditeks Jumala poolt, ja kõige tuletame meelde neid kahte aastat, mis siin on olnud, kus
terve maailm on lukku pandud. No sellest asja ei ole mitte kunagi varem olnud. Ja ometigi on Jumal seda oma sulastele ette kuulutanud. Et väga raske ajad, aga sina toetu mõõgale, sest üks nägemus, mida ma nägin, et ühesõnaga mõõk on Jumala sõna. Toetu sellele mõõgale. No mitte selles mõttes, et see ei ole nägi. Toetu selle mõõgale ja seisa mõõgaga vastu. Ja vahel on olukordi, kus sa näed, et oi, ma ei saa ikka hakkama ja ei õnnestu. Ja ta ütleb, aga otsi see sõna ülesse. Otsi üles see mõõk või see mõõga tugevus ja otsi üles see sõna. Ja me oleme hästi palju sellel aastal, nii nagu see alguspalvegi või algusdeklaratsioon, et ma olen see, mis selles sõnas on öeldud. Nii et siis ei ole hea olla ühelgi kogudusel üksi, tore kui tal on sõpruskogudusi, ei ole ühelgi kirikul hea üksi olla, ei ole ka ühelgi inimesel hea üksi olla. Ja kui tal on need pimedad nurgad, siis on, kas sul on võimalik, küsiksid niisuguse lisaküsimuse, et nüüd me teame seda, et minu lähedased käisid just ühes pulmas ja meil oli see aasta poega abiellus ja siis ma tean, et praegu iga aasta pulmas ei ole, aga väga paljudel on see pruut, vanasti vähemust oli pruudile pandi loor ette ja siis pruut tuli nii, et teda ei olnud näha, ta oli loor ees. Tänapäeval on võibolla interneti kaudu väga selge väljend see, et filtrid on ees, filtrid muudavad asju. Nii et võimalik, et sa elad terve oma elu nii, et sul on filtrid kogu aeg ees ja sa ei näe hästi ja kõik ütleb, aga ma tõesti ei näe. Aga sa ei saagi näha vahel. Vahel ongi nii, et sa ei saagi näha. Sul on vaja selleks tõesti seda, nagu ma ütlesin, kui Jumala vaim, me vaatame sinna katmata valgega, kui me lõpuks oleme pööranud, ta tuleb ja ta issanda vaim tuleb sisse vabadusega, tuleb selle vabaduse sõnaga. Ja kui sa ei saa aru, kas sul on mingi kate ees või kas sa ei näe teatud pimedaid nurki, siis ma räägin, sõbrad on hea see, aga kõige erilisem asi on Jumala vaim. Nii nagu ma just lugesin, Jumala vaim viib meid, kui me näeme vaid peegeldust, ta kogu aeg annab meile seda tarkust juurde. Ja kui nüüd tulles tagasi korraks selle mõtte juurde, mida ma ikka jälle nüüd kui tsiteerin või vähemasti nimetan, et see COVID-i aeg, terve maailm alistub, kõik riigi juhid alistuvad sellele, no siis ta on olemas, aga ja keegi pole, kui läheme natukene tagasi ajaloos, ütleme üks sajand tagasi, siis mitte sajand ainult, aga et ühesõnaga 1300, mina olen lugenud sellest, et 1300 oli väga võimas ja suur katk Euroopas just nimelt. Euroopas ja see katk, mis oli, selles hukkus 21 miljonit inimest ja see on 20 korda rohkem, kui praegu COVID-i tõttu on surnud. Nii et rahvast 1/3 hukkus. Tuo aega arvati, et rotid kannavad seda haigust edasi, kuid hiljem selgus, et need olid väikesed kirbude täid, muidugi rottide kaudu kirbude täid, eks ole, kui rottid ka olid, sest hakati uurima rotti iseenesest, ei kannud edasi täid ja kärbsed, mitte täid, täid ja kärbsed, ma kandan mulle, kantsid seda viirust edasi ja teate, meie kristlaste elus on ka niisugused väikesed asjad vahel, väikesed asjad, mis on üksed pisikesed, no pisikesed kärbsed, pisikesed niisugused täid on meie eludes nagu viirused ja need viivad meid eemale, mis meil tegelikult on ette nähtud. Et me võiksime selgelt vaadata asjadel otsa. Ja täna minu teema ongi hüljatus. Vahel, kui ma küsiks täna, noh, nagu see on peaaegu nagu sissejuhatus, kas sinna oled olnud hüljatud, kas sind on hüljatud kunagi, kas sa oled tunnud seda hüljatuse tunnet, siis võibolla see on juhtunud sinu töö juures, võibolla see on sinu sõprade keskel juhtunud, võibolla sinu kodus, sinu peres,
sinu abikaasa puhul, sa oled tunnud hüljatust. Ja siis on ka neid tõesti, et nad hülgavadki su, lükkavadki su eemale. Ja väikesed asjad, need hakkasid peale, sul oli tegelikult, aga võib-olla on sinu riik sind hüljanud. Ma tean mitmeid vahvaid ja võitlevaid inimesi, mitte üldsegi, nii kui öeldakse, ei ole üldse mässa, vaid lihtsalt kuulutused Jumala sõna. Ja nende riik hülgas ajas nad omalt maalt välja. Ka seda on juhtunud. Kuidas siit edasi siis? See võib sinu ellu tuua väga suure infektsiooni, väga suure valu. Ja pärast selle hüljatuse tulemusena on sinu elus väga paljud asjad katki. Aga sa ise ütled, see, mina küll ei tea, kus see tulnud on. Ei, mina ei tea, miks see minuga on juhtunud. Aga sul on pea vaim. Küsi. Ma olen seda väga paljud. Nad ütlevad, aga ma ei tea, ma ei saa aru. Räägime siit edasi. Arutame seda asja. Mul on üks lugu ühest noorest tüdrukust. Ta oli slaavlane ja tema elas mitte kõige jõukamas olukorras. Ja tookord mina tean küll need lugusid, kus inimesed elasid ühiselamas. Ja juhtus niisugune olukord, kus ema ja isa lihtsalt pidid ära sõitma, neil oli mingisugune väljasõit ja palusid lapse vanaisa tulla. Tüdruk oli kuskil 9-10-aastane ja ema oli lubanud, et kuna see ühiselamus elamine ja nüüd üks korteri tuba on niivõrd väike, et ta võib mängida kella 11 oma sõprade kõues. Ja see oli see tavaline asi ja ta tuleb tuppa ja vanaisa ütleb, miks sa nii kaua olid? Aga tüdrukud juba vanaisa, ma võin seda. Mul on lubatud. Aga nüüd ei tohi. Sa pead nüüd minu käest andeks paluma. Ja tüdrukud juba ei palu andeks. Ja vanaisa käib peale. Kas sa tahad, et ma lähen kooli? Kas sa tahad, et ma räägin teistele ka, milline sa oled? Järgmisel hommikul tüdruk oli väga hea õpilane. Väga hea käitumisega. Ei olnud kunagi sellised probleemid tal olnud. Ja äkki nüüd kerkib üles niisugune kummaline käitumine. Aga see kummaline käitumine, see kummaline olukord, milles seda sattus, no kas me keegi oskame seda ette planeerida? Kindlasti mitte. Aga see vanaisa järgmisel hommikul, kui tüdruk hakkas kooli minema, kuhu sa vanaisa lähed? Aga ma ütlesin, et ma tulen kooli kaasa ja ma räägin sellest kõigile. Ja siis tüdruk palus, et ära tule vanaisa, vanaisa jäi enda juurde kindlaks. Nii kaua ta murdis seda tüdrukut, kuni tüdruk palus vanaisa käest andeks seda, millest ta süüdi ei olnud. No see oli minu nagu, otsus või hinnang. Aga sellest ajast tuli tüdruku ellu niisugune andeks, loomulikult andeks annutus lapsena, ta ei osanudki mõista, mida tegema. Aga mitte väga ammu sellest hetkest, kui ta pöördus, hakkas ta kohe nagu Jumala vaim hakkas tale ilmutama, et midagi on vale, sest see, mis juhtus temaga siis lapsena, ta isegi väga ei mäletanud seda. See oli tal nagu mälust, mälu kaitseb meid. Ja ta teadis, et temaga juhtuvad kummalis asjad, ta väga ärritub, ta ärritus väga ägedalt ja ründas oma abikaasat, oma lapsi, nüüd purskav viha, mis tuli esile. Ja kui ta siis Jumala vaim hakkas tal ilmutama ja ta hakkas uurima neid asju ja ta jõudis niisugusse kohta, ta otsis ka abi pastorilt ja ta leidis niisugusse koha, et midagi on. Ja nad otsisid, palvetasid ja nagu ütleb, Jumala vaim on nii tark vaim, ta läheb ka aegadesse tagasi, tal on see võimekus. Ja nüüd sellest hetkest tekis sellel tüdrukul see suur hüljatus, mis reageeris sellise vihapursetega vägevuse. Kujutate, kui keegi tahab sind, kes on, sa elad nagu, me teeme kõik filmi, Raudmask, üks ole, kaks venda. Ja kui lõpuks ta saab teada, et ta on, kes ta tegelikult on ja et teda on peidetud, et seal käivad, no see on riigi hüljatuseks ole ju, kellegi, nii et see ei ole üldse vähe oluline.
See iga isik on oluline Jumala jaoks. Ja Jeesus ütleb, et tema maksis hinna kõige eest, absoluutselt kõige eest, kõigi isikute eest. Aga sina tule nüüd, ma olen näinud väga nätsutatud tütreid ja poegi Kristuse koguduses ka. Ja isegi kui ma püüan neid aidata, ma ei ole lõpuni läbi närinud teatud olukordi, muidugi teatud on ka siit ära kolinud, nii et hind on makstud, aga inimesed tunnevad ennast orbudena. Kas või see sama olukord? Sa tead, sa võtad Jumala vastu, Jeesus maksis selle hinna, aga sina tunned, tähendab, tuleb minna ja leida ülesse see juur. Tuleks leida, kuidas eristada seda, kuidas avastada seda, et sinu süda on ka hüljatuse all kannatanud. Meie ajus on koht, mis reageerib nii nagu süda. Nii et võta vastu see, mis tuleb sinusse see informatsioon. Ja kujutad ette, sa kannatad vaikselt mingit olukorda. Sa heited selle olukorraga. Sa saad aru, et sa ei ole päris päris aru saanud, mis see toimub. Aga nüüd selleks ongi meil püha vaim. Me oleme sündinud ja Jumal ütleb, et sa üldse said sündida, nii kui ma alustasin seda päeva. See, et sa oled üldse või seda palvet ja seda tänast sõnumit, siis et kui sa oled sündinud siia ilma, siis see on suur arm ja Jumala kingitus. Sa oled sündinud, sul lubati sündida ja Jumal ütleb, et iga üks, kes sünnib, ta võtab ta vastu. Tema on sa alati, jah, vahest keegi võib sind hüljata. Ja nüüd tuleb tegeleda sellega tõenäoliselt Jumala tarkusega, Jumala vaimu tarkusega. Ja sellepärast Jumal tahab alati sinuga koos käia. Nii nagu esimene Moosese raamat räägib, et Aadama emaga koos. Ta igatses suhet nendega, ta jalutas nendega taias, ta vestles, aga ei olnud nii, et kogu aeg ta oli, noh, umbes niimoodi, et kogu aeg nende suhtluse keskel. Ei, ta tuli, lubas neil isa avastada, uurides taeda ja siis ta ütles ainult ühte, ärge sellest hea ja kurja tunnise puust sööge. Ja ometigi nad sõid sellest ja juhtus üks kummaline asi kogu selle Jumala loodu ja loomisega. Te olete kindlasti lugenud, need, kes piiblit loevad, ja lähen Jesaja raamatusse. Jesaja raamatusse ja 14. peatüki. Ja seal on üks huvitav lugu. Ja ma võin öelda, et selle mõtte või selle alge ma sain kuulates Edith Trumanit ja see oli minu jaoks nii suur ilmutus, et ma tahaks seda sinuga ka selles mõttes jagada, et 12 kuni 14, kuidas sa ometi olid alla langenud taevast, helkes koidu täht, koidiku poeg, tükkidena paisatud maha, rahvaste alistaja, sina ütlesid oma südames, mina tõusen taevasse, kõrgemale kui Jumala tähed, tõstan oma au järje ja istun oma kogunemismäele kaugel põhjamaal. Ma lähen üles pilvede kõrgustikule, mina teen ennast kõige kõrgema sarnaseks. Mina olen see olnud, mina tahan, aga Jumal viskas ta alla. Ja tegelikult siit sellest kirjakohast lähtub, ta oli Jumala juures. Ta oli väga hästi tehtud, kõik kallis kivid, ta oli nii täiuslik, ta oli Jumala ülistuses. Ta teadis, mis tähendab Jumala kohalolu, ta teadis, mis tähendab Jumala kallistused, ta teadis, mis tähendas vestelda Jumalaga, teda ülistada. Ja äkki juhtub midagi. Ta läheb nii ülbeks ja niukeks ja imustab seda, mis on Jumal. Jumala on tema kui loonud kui poja, kui abilise. Ja see on Lutsifer, saatan on see. Ja ta viskas ta alla nii kiiresti, nagu üks koidu täht sadas alla. Luuka evangeelium 10.18 kinnitab seda. Ma panen siia selle
Luuka evangeelium, 10. peatükk. Ja 18. Tema ütles neile, ma nägin saatanat, kui välku taevast maha langevad. Maata, ma olen annud teile meelevalla kõndida madude ja skorpioni peal, vaenlase kogu väe peal ja miski ei tee teile iialgi kahju. Ometi kerge rõõmustage sellest, et vaimud teile alistuvad, vaid rõõmustage, et teie nimed on taevasse kirjutatud. Lugesin küll natuke rohkem, aga see on ka see põhjus, et see saatan oli tegelikult esimene orb. Ta visati, ta teadis, mis tähendab olla isaga koos. Ta teadis lähedus, ta teadis kui suur. Ta teadis ka seda, et Jumal armastas inimest, kui ta lõi ta sinna. Aga tema oli kavalaim loomadest ja tuli mao kujul ja hakkas meelita. Mida ta tuli ütlema? Ta tuli isa autoriteeti õnnestama. Kas ta tõesti ei lubanud sellest hea ja kurja tundmise puusteist ikka süüa? Tähendab, ta tahtis, et Aadam ja Eeva usuksid, et Jumal ei ole nendega siiras ja aus ja et Jumal ei tahagi neile kõike head ja kuule midagi on veel. See sama, mis juhtus temaga, see sama ta tahtis lükata. Nüüd terve inimkond siin maa peal on selles samas kadalipus. Jumal ütles, jaa, inimene langes küll patu, me oleme sündinud patu läbi, aga ta hakkas valmistama seda maad. Ja inimene, ta viskas saatana siia alla maa peale, aga inimene, kes elas, ta valmistas siin, temaga suhtlemiseks koha. Ta valmistas, alguses oli maa täiesti tühja, paljas mitte midagi ei olnud tema suurest armust. Ta hakkas seda maad looma, puud, linnud, tuule, õhk, päike, elavaid loomi, millele Aadam pani nime. See koht tehti imeliseks, kus elada ja kus Jumal suhtleb inimestega. Ja tihti, et oi, see oli nüüd küll viga, tead Jumalalt, et see saatan üldse loodi. Aga Jumal ütleb, et tema on jätnud vaba tahte. Ja tema parim tahe on see, et me tuleksime tõe tundmisele. Et me tuleksime tarkuse sisse. Nüüd, kui sina tundsid sellest jutust või siin on nagu saatan, kellest tõesti oli esimene orb terves maailmas, sest ta otsustas hakata Jumala vastu mässama. Ja nüüd ta tahab, et meie kõik tunneksime, kõigepealt ta valetab ja siis ta loob meie, tervate, et kui mingid situatsioonid, mis me elus on, et tões nagu on, need on juhtunud mulle, et näeb, miks Jumal lasi sündida. Aga kõik need, mis tervate, et saatan ei ole selle improvisatsiooni taga. Temal on kogu aeg plaan, kuidas meid ta loob, lükib teile, nii kui tead, see vanas, nii kui see vanasti see arve laud oli, lükib sulle neid olukordi ette, loob kohe niisuguse olukorra, sest et ruttu ta tahab, et teie ei usadaks Jumalat. Aga kus sa nüüd teada saad, mis Jumal mõtleb ja mida ta räägib, et ei ole nii, et oi, mina ei kuule, mis Jumal räägib, aga sul on Jumala sõna. Jumala sõna räägib sulle ja ta ütleb, see on tõde ja see tõde teeb sind vabaks, tahtis meid eemale viia Jumalast ja meid lahutada sellest elavast Jumalast. Ja mida sa nüüd siis usud? Kas sa usud seda, mida kuskil keegi räägib? Ja või vahepeal sa tunned ka. Aga ma tõesti, Jumal on meil maha jätnud, üldse ei räägi minuga. Aga Piibel räägib sootuks midagi muud. Ta ütleb, et ma jätan teid iialgi maha, ma olen alati teie kõrval, maailma algusest alatis, ma olen kogu sinuga. Ja nüüd, oi, kuidas see Jumal ikka teeb need kõik hädad ja näljed ja katastroofid. Ma ütleb, nüüd ongi see õige aeg kogudusel tõusta ülesse ja hakata toitu paljundama, kui seda vaja läheb. Need ongi need imede sfäärid, mis meil on antud. Isa tahab olla meiega suhtes, isa tahab meiega jagada. Mitte see, et kui need, sellepärast ma ütlesin, praegu on, ma olen seda varem rääkinud ja ma ei mäleta, kas ma praegu just täna ütlesin, aga see, et me kõik on aeg praegu ja ajastu, kus Jumala kuningriik vajab täiskasvanud kristlasi. Siin ei ole see, oi, jälle mina solvusin, jälle minul oli see. Aga nüüd, kuidas siis see, miks ma solvusin? Püha vaim, miks see mind solvas, kui see ei ole üldse, kui ma ei olnud see süüdi, miks ma solvun siis? Miks see mul haiget teeb?
Jumal on tahtnud päevast päeva sinuga osadus, sinuga rääkida. Ja alguses oli see, et ta tõi ja tahtis lahutada Aadamat Eevat, siis tuli hiljem see pat ka nende laste ja lastelaste üle. See lihtsalt levis elu vastu. Suurem Jumal tegeleb isiklikult ja tuleb tänada, et kui sa tunned, et sa tõesti oledki see, kelle süda on hüljatud, siis sa oled Jumala jaoks liiga kallis, et jääda sinna. Ta otsib sinuga ühendust sinu elus, et väikesed hammustused, need, mis kärbsed ja täid tegid sinu ellu, need väikesed ampsud on viinud sind kõrvale. Jumala sõnud, et ei ole ühtegi põhjust, et sa võiksid olla lahutatud temast. Nüüd ma tahan küsida. Ma tean, et ma ei näe seda, kas sa tõstad käe, ma tahan öelda. Kas sind on kunagi sinu elus hüljatud? Nii et kui sa aus oled, siis vasta ausalt. Need väikesed ammustused on toonud sinu südamesse selle hüljatuse tunde. Sa arvad, et Jumal isa ei armasta sind. No siis sul on need olukorrad. Jaa, sul on need olukorrad. Need lihtsalt on sul. Ja nüüd, tead, ma tahan minna hoopis teise kategooriasse. Kuidas teha kindlaks seda, kas sa oled Jumala poolt armastatud? Hinga sügavalt sisse ja hinga välja. Tead, kui eriline meil on antud, võime hingata. Kui sa hingad seda ikki õhku, siis oled sa elus. Ja nii kaua kui oled sa elus, nii kaua sul on võimalus midagi muuta. Nüüd on tõesti vaja hakata sööma sellest elupuust. Jumal ütleb, et sinul on antud tarkus eristada kurja ja head. Ja nüüd me oleme sündinud patu läbi. Ja nii nagu ma siin ütlesin, et kõigil meil on tõenäoliselt neid probleeme olnud, aga nüüd hind on makstud sinu südame eest ja võtta vastu Jumala kutse tema perekonda. Võtta vastu see kutse, et ta tahab sind lapsendada, sest tema on öelnud, et ta ei jäta see mitte kunagi maha. Vanemad, lapsed. Kuidas tervendada neid suhteid, sest üks vanematest mõtleb, ma ei teagi, et ma olen, aga laps vahel arvab, et vanem arvab nii. Laps arvab või vastupidi, võibolla on keegi laps, pole üldse teegi nii, aga vanem, tal on kindlasti need mõtted. Ta loob endale selle kuju. Tema arvab, et tema arvab õigesti. Aga kus on tegelikult tõde? Kuidas parandada seda? Ja kui ma nüüd tõesti tahan juhtida siin niisugusse kohta, siis on see kirjas esimese Moosese 17:10, kus tuleb see paranemine ja tervenemine ja kinnitumine. Nüüd võibolla sa ei oodanud sellist vastust, mida ma sulle praegu pakun, aga see tervenemine on piiblis kirjas ja see on täiesti võimalik. Nii et esimese Moosese 17:10, ta ütleb niimoodi. See on minu leping, minu ja teie, sinu soo vahel pärast sind, mida te peate pidama, kõik meesterahvad tuleb ümber lõigata. Nad lõigati kivinoaga ümber ja see on tegelikult meesterahvastel üks väga õrn koht. Üks õrnemaid kohti ja nüüd mine sinna noaga kallale. Nii et tegelikult see pidi tehtama, nii et tegelikult toimus vere valamine. Vere hind tuli maksta. Nüüd see rahvas, kes needus ei pea püsima, need olukorrad ei pea püsima jääma. Nende jaoks on olemas lahendus. Nii et alista ennast Jumalale. See oli üks
tarkus, kui Joosua, piibel räägib Joosuast 5.2, Joosua täitis täpselt seda, see leping tehti ja nüüd Joosua läks koos selle uue rahvaga tõotatud maale. Ja mis seal kõik juhtus seal tõotatud maal, seda te kindlasti olete lugenud. Ma võtan ise ka lahti Joosua raamatu 5. Peatüki. Räägib uuesti ümber Joosua 5. Ja 2. Selle ajal ütles issand Joosule teene selle kivinoad, lõika Iisrael lapsed taas ümber teist korda. Ja Joosua tegi enesele kivinoad ning lõikas Iisraeli lapsed ümber Araloti künkal. Ja see oli põhjus, miks Joosua ümber lõikas kogu Egiptusest lahkunud meessoost rahvas. Kõik sõjamehed olid surnud kõrbe teekonnal pärast lahkumist Egiptuses, sest kogu see rahvas, kes oli lahkunud, oli ümber lõigatud. Aga kogu see rahvas, kes olid sündinud kõrbe teekonnal pärast lahkumist Egiptusest, ei olnud ümber lõigatud. Nii et siin tuleb sisse see isiklik nüans. Sina ja kui Jumal nüüd vahest me ütleme, ma ei tahagi seda valusat kohta puudutada, ma ei taha seda, keegi ei mõista mind, ei saa aru, aga täpselt samamoodi tuleb Jumala vaim ja tuletab sulle meelde ja siis sa ütled, miks see tuli mulle ette, ma olen selle ammu maha pannud. Tõenäoliselt tuleb sealt midagi veel, mingi juur tuleb välja puhastada. Ja Jumal ei tee seda mitte kunagi selliselt, et sa saaksid, nii öeldakse, et see oleks sulle mingi etteheide, vaid et puhastada ja tervendada sind täielikult. Sest keegi igatseb, isa igatseb sinuga suhet, aga kui need asjad on sulle, kujutad ette, kui sina oled inimene, kes oleb ise haiget saanud. Kuidas sa seda väljendad? Nii kui ma tõin selle näite noore naise kohta. Sina väljendad oma haiget saamist ja regeel täpselt sama ründavalt. Kui sind on haiget tehtud, sinu süda on haavatud, siis sinu reaktsioon välismaailma, sina ründad, sina reageerid, sina tunned, sina salvad, sest sina tajud, sinu süda on haige, see süda tunneb haavamist. Kas sa oled valmis niisugust mõtet endasse võtma, et sina pead, vahel ongi see valus ja vahel ongi see kõige, nagu ütleb, kui mees ja naine abielluvad, siis ka see seksuaalvahekord esimene on ka läbi seina tungimine. Seal on ka vere kinnitus, vere leping selle vahel. Ärge, see ei ole üldse itsitamise koht, millest ma praegu räägin. Ma ei räägi seda, et sa võtad praegu kivi noa ja hakkad lõikama. Ei, ma räägin selle asja põhimõtet, selle asja sügavust, et selle asjal on hind. Ja kui midagi on juhtunud, siis see hind ongi see, mille Jeesus on maksnud, et sina võiksid tulla selle vabaduse sisse. Aga mitte ühelgi inimesel ei ole teadlikust. Sa vahel on mingid olukord, see elus oled, kus mälu on selle niimoodi ära blokeerinud, sa ei teagi, et see on nüüd kui Jumala vaim, tema on aja issand, tema tuletab sulle selle meelde ja tema näitab sulle need asja. Ma tahan, et sa usaldaksid, nii nagu Joosuat rahvas usaldas, Joosua läks ees Taavetit, rahvas tahtis Taaveti ära tappa selle eest, kui vaenlane tuli ja riisus ära nende naised ja lapsed ja vara ja viis minema. Nad olid täpselt samasugusel sõjakäigul Taavet nendega kaasas, aga ometigi ta oli juht ja teda rünnati. Ja seda Taavet aga ei küsinud mitte inimestelt abi, vaid ta küsis abi Jumalat. Jumal, kui ma lähen lahingusse, kas ma saan selle võidu? Jumal, kas ma saan kõik need naised ja lapsed tagasi? Jumal ütles, jah, mine. Ja nüüd need samad, kes ta vastu võitles, need samad, ta kogus kokku ja nad läksid, nad said tagasi kõik selle, mis neil oli. Nii et vahel tuleb võtta tagasi see, mis sul on ära võetud, tuleb minna rünnakule. Mitte, Jumal, sina saad tee, Jumal, tee, sina saad. Aga Jumal ongi kõik teinud, Jeesus ongi meie surnud, hind on makstud. Võta ja küsi püha vaimu käest tarkust, usalda oma juhte ja tulebki panna nuga enda sisse ja tulebki need valused asju läbi katsuda ja tulebki need valused asjad välja tuua nendest rääkida Jumalale ja Jumal tervendab sind, sest selleks ongi see vaim, millest ma lugesin 2. Korintuse kirjast, see ongi see elav vaim, kes meiega on ja teeb tööd iga päev, aga kas sa lubad tal endaga tööd teha, kas sa lubad
Ei, mina tean, mina olen kuulnud, niimoodi teeb ka, ei peagi mitte midagi. Mõned inimesed saavadki niimoodi kohe ruttu terveks. Aga ma just kuulsin ühte tunnistust, ühest, mulle jäänud see nimi meelde, üks Ameerika profet ja nende koguduses oli kolmel inimesel vähk. See tuli mulle praegu meelde, siis ma seda ka räägin. Ja need olid niisugused, nad olid neljanda staadiumi vähid ja need olid sellised vähid, mis nagu valgusid nagu organismist välja. Nii et seal oli kuskil kellel käeküljes, ihuküljes, niisugused suured välja voolavad lausa kasvajad. Ja nad võitlesid nende kasvajate pärast ja kõige huvitavam oli see, et kolm inimest sarnase diagnoosiga ja nii suur oli see usu vägi seal, et need vähid lihtsalt tükk aega oli olnud ja siis need vähid kadusid ära. Need palvetasid see usuvägi, see lõikas just ka ära selle pealse. Lõikas ära selle pealse täiesti puhtad. Ja aasta pärast kõik kolm patsienti surevad täpselt selle sama diagnoosi kätte, selle sama vähi kätte. Ja siis tekib küsimus, Jumal, mis see siis oli? See Jumala profet tükk aega täiesti sokeeritud. Lõpuks, no vahest on nii, et kui inimene on emotsionaalselt väga haavatav, siis ta võibolla ei saagi aru, kui Jumal rõmaga räägib. Aga ta küsis ja Jumala võim rääkis talle. Aga haigus on alati põhjus. Kui keegi on vähis, eriti kõik need onkoloogilised haigused, need on andeks annatus. Enamasti on see sügav andeks annatud. Kes saab sulle öelda, sest et ma tean, ma ennatlikult vahel, Jumal vaata mu südame läbi. Jumal vaata katsu läbi, kas ma olen midagi kuskile ette ehitanud või ümber pannud või mingid piirid teinud või olen ma öelnud niisuguse sõna kellegi kohta. Võibolla lihtsalt konstanteerides fakti, aga ma ei taha kellegi külge mitte mingit asja kinnitada. Ma palun ikka andeks alati oma päeva lõpus ja Jumala vaim tuleb ka selle sinu hüljatuse. Sellepärast saatan tahaki nii väga, et sa tõdeksid, et sa ei ole armastatud, sa ei ole vastuvõetud, sa ei ole väärt ja see on see hüljatud süda. Ja ometigi kõige tundlik, Jeremia räägib ka nagu metafooriga, et sinu süda on hüljatud ja see on kõige valusam on avada see hüljatud süda ja tuua see olukord välja sinu elus, mis sul haiget on teinud. Ja kas sa oled nõus ise endale selles mõttes suruma selle kivinoaga enda sisse ja tegema seda ümber lõikamist? See on see hind, mis maksis. Sa tunnistad. Sina ei pea enam lõikama. Jeesus maksis hinna, aga sina pead tunnistama. Jaa. Mul on see hüljatud süda. Jaa, mul on see valus koht. Jaa, kogu aeg mulle tundub, et keegi teised teevad mulle haiget. See süda on hüljatud. Ma võin ju pealt kõik ära lihvida. Kõik asjad on ununenud. Juba 10 aastat on asjast möödas. Mõnel on 25 aastat asjast möödas. Ja nüüd Jumal tuunud asjad välja. Jumal tahaks tegeleda, aga sina ei lase. Ma ei tuleta neid meelde. Ma ei lase neid mõtteid oman ligi. Seal, kus on Jumala vaim, just lugesime 2. Korintuse 3.16, seal, kus on vaim, seal on ka vabadus. Ja nüüd Jumal läks meie katki olemise sisse. Ta läks ja maksis selle hinna, et meie võiksime tulla elada oma elu. Aga siin ongi, tunnistage, küsige, keegi. Nagu ütleme selles mõttes, et kas sina tajud, et midagi on, mida sa vajad? Mis su südames on valesti? Ega muidu öelda, et see süda on üks väga oluline koht. See lähtub elu. Kui südamest jookseb, kui sinu organismist voolab välja veri, siis see sureb ära. Aga sa oled loodud elavaks hingeks. Ja see õhk, mis sa sisse hingad, see rikastab su aju. See veri, mis on pandud su sisse voolama, see on elav veri. Ja see veri, mis Jeesus maksis, see, mis voolas, see veri on sinu eest valatud. See on suur
ja väärtuslik hind. Sa ei saa selle üle irvitada. Sa ei saa rääkida, et on mingid kolmandad silmad, kes sulle mida valgustavad. Kui Jumal oleks tahtnud sulle kolmandat silma, siis ta oleks selle sulle sinna peale loonud. Täpselt samamoodi, et ma mäletan kunagi ühte tunnistust, et kui Jumal arvab, et me peaksime suitsetama, siis Jumal oleks meile korstna ka pea veel loonud. Nii et see ei ole minu tarkus, aga võibolla tuleb ja Jumal, ja kui see hakkab ilmutama, nii ma tahaks korra lahti võtta veel see teise Korintuse kirja kohta. Panin küll järjelde vahel, aga kui nende süda pöördub issanda poole, siis võetakse katte ära. Siis pole imeks pandud, et need asjad hakkavad siis sündima, siis otsid abi, siis tegeled sellega. Aga Jumal saab ju teistmoodi ka. Aga mina olen kuulnud, et Jumal teeb. Ma arvan, et me oleme nii erinevad. Ja mitte ei tee, keegi ei tea, kus on. Kas on päritav see sinu südames? Võibolla see on juba mitu põlvkonda enne sind olnud. Me oleme kõik ühe tervikuga seotud. Iisraeli juudiga oleme väga hästi seotud. Me oleme kõik see, me oleme kõik lähtunud sealt algusest, kus Jumal lõi. Sul ei ole niisugust, et kaost. Jumal oli üldse kaost. Tema teab täpselt, kuhu ta meid juhid. Aga kas sa lased? Kas sa lubad tal sellega tegeleda? Jumal ei ole sind kunagi hüljanud. Ava oma tundlik koht oma elus ja ütle ausalt. Jumal, ma tõesti olen kannatanud. Mul on tõesti valus olnud. Sul ei ole muud vaja, kui tunnistada ausalt. Jah, see olen mina, kelle süda on hüljatud. Tõsta oma käsi üles. Sa ei pea järgmist päeva elama selle hüljatud südamega. Sa ei pea edasi kannatama. Kutsume selle vabaduse vaimu sinna sinu varjatud kohtadesse. Kui ma saan aru, et see käe tõstmine on seal teisel pool küll sümboolne või mõni tõesti tõstiski käe, siis meid kõiki, kes me katmata palgega vaatame issanda kirkust peegeldumas. See tõde tuleb, see kirkus, see tarkus, see avatus, see tuleb sinu ellu. Sul on antud see võimekus olla täis kasvanud kristlane. Väga vajab kogudus. Kogudused vajavad täisehalisi kogudusi, kes tulevad ja tegelevad nende asjadega. Täiskas on kristlasi. Ja nüüd ma tahan sinu pärast palvetada, kes sa ütlesid, et ma ei taha enam edasi kannatada. Ma tahan teenida sinu südant. Ma tean, et kui ma olen seda ette valmistanud, siis ma olen palunud ja ma olen nende hüljatud ja haavatud südamete pärast. Aga ma tänan, et sa olid avatud, et sa lubasid kookida, et sa lubasid natuke kurgitseda, et see probleem sai avastatud. Võibolla on sul andeks annatust. Palu, et Jumala vaim ilmutaks, sest ka see naine, kes solus oma vanaisa peale, tal ei olnud see endal üldse meeles. Tal ei olnud absoluutselt see meeles ja Jumala vaim ilmutas ta selle. Naised, olge julged. Mehed, te peaksite olema väga mehised, et vaadate enda sisse. Mitte umbes nii, et küll need olukorrad lahenevad. Ma olen seda väga palju kogenud, ka oma perekonnas. Ei, me ei lahenda olukordi. Küll nad laabuvad. Las keegi teine lahendab meie olukordi. Ei, sina pead võtma selle kätte ja lahendama. Ja nüüd ma palvetan sinu südame pärast, sest me tegime selle diagnostika nüüd ära. Kui sa tunnistasid, siis Jumal on seal kohal. Kogu oma väeavaldustega, kogu oma inglite väega. Ta ilmutab sulle. Võibolla sa jätkad, kui mina lõpetan ülekande ja sina jätkad veel palvetamist. Ja Jumal, lase Jumalal tervendada. Las kõik palsamid olla käepärast. Jumal on tervendaja. Kõigepealt algab, aga alati kõik palve meele parandusest. Jumal, ma tunnistan, et see asi oli mu elus. Jumal, ma tunnistan, palun anna mulle andeks, et ma olen olnud solvunud või et ma olen arvanud, mida ma olen arvanud. Anna andeks
et ma ei ole suutnud siia ja andeks anda. Aga täna, täna Jumal, ma tahan selle asja andeks anda. Mingi situatsiooni, kes mind on hüljanud, minu töökaaslased, mingid sõbrad, pere, püha vaim. Me kutsume sind selle valu keskele, meie kannatuste ligi, sinna sellesse orvu südamesse. Ja me palume, Jumala vaim, nii nagu meile parandus on tehtud. Isa, me palume, et sa tuleksid ja tooksid sinna, tõmbaksid välja kõik viha juured, tõmbaksid välja kõik valukarikad, mis on nii pilge, nii täis, et mitte üks sõna, enam ei ole, kui üks iga sõna tekitas seda valu. Issand, tule ja tühjenda need valukarikad. Sina maksid hinna, Jeesus. Sina oled elu Jumal. Sina ütled, et sina oled loonud meisse elu ja sa ütled elu ja kogu külluse. Ja sa oled kõik ära teinud, et meil võiks olla see elu ja küllus. Jeesuse Kristuse nimel me palume, et sa läheksid just iga inimese kõige valusamatesse kohtadesse, mida nad on tunnistanud ja tervendaksid. Ja tervendaksid, puhastaksid, tõmbaksid välja valu juured. Tõmbaksid välja need nagu naelad mõnel torgivad Jeesuse Kristuse nimel. Nagu okastraat oleks sügavas sisimuses. Jumal vaim lõikab lahti, ta lõikab seda okastraadid su seest välja, ta valab palsamit nende peal, ta tervendab su südame, ta toob sinna hüljatuse asemel armastuse, sest Jumal ei ole kunagi lakanud sind armastamast, aga see oli lihtsalt kinni pandud, seal oli vahe seim vahel. Ei saa, ma palun täna, sinu elav vaim, vabaduse vaim, tervenduse vaim, voola nendes südametes, voola nendes südametes. Nüüd ma palun sind lapsendamise vaim, tule ja võta vastu. Palun võta vastu see poja vaim, võta vastu see tütre vaim. Ma kuulutan, et ei ole vaja enam valu tunda, sest sa kuulud perekonda. Võta vastu see, sa ei pea üksi olema, sa ei pea üksi võitlema. Sul on selleks terve pere, ma kuulutan sind vabaks sinu valedest. Ma kuulutan, et Jumal tervenda need haiged saanud südamed. Las tõde tuleb ja elab seal südames ja teeb selle südame vabaks. Sama vaim tervendab, võtab ära kõik haavad, kõik marrastused, kõik vanad koorikud, kõik kasvad kinni, sügavad armid. On tervendatud, palsamiga määritud. Ma tänan sind, Issand. Ma tänan sind, Jeesuse nimel. Ja omal, kui keegi vajab tõesti, keegi vajab sinu tuld, sinu püha vaimu tuld. Sa ütled, Jeesus ütleb, ma olen tulnud tuld toomas ja maa peale. Ja mida muud ma tahaksin, kui tuli oleks juba visatud. Isa, ma vajame seda tuld, et tuli likvideerib kõik selle. Kõik selle saasta, ebatäiuse, kogu selle, mis me oleme endale ise kogunud, need koormad. Me oleme ise pannud enda südametele võrgud ümber. Jeesuse nimel ma tänan sind, et sinu tuli likvideerib need. Ja kui see tuli on likvideerinud, siis püha vaim tervenda, tervenda. Luba ennast lapsendada, luba ennast olla isa laps. Saatan tahab sulle igati selgeks teha, et ei, sinu jaoks ei ole, aga Jumal ütleb, ma olen ikka veel su lähedal, ma ikka veel olen siin, ikka veel on aeg, täna on just see päev, et tervendada su hüljatud süda. Jeesuse nimel, ma tänan sind, Jumala vaim, et sa jätkad seda tööd, mida sa alustasid ja tervendad need südamed. Ja tood nad sinna vabaduse, rõõmu sisse. Ja igasugune kriitika mõnel inimesel on, nad on ise enda kohta rääkinud sõnu. See tuli mulle praegu ette. Nad on ise ennast aheldanud nende kettidega. Teised võid rääkida, mida tahes, aga miks sa võtad need sõnad üles ja miks sa ennast nendega ketti seod? Miks sa seod need enda külge, need ahelad ja ketid?
et hoida ennast ise vangis. Sa oma sõnadega räägid ennast haigeks. Sa oma sõnadega räägid ennast vangiks. Miks? Ütle lahti nendest sõnadest. Jälle see meeleparandus. Ütle lahti nendest sõnadest. Ma ütlen lahti neist sõnadest. Ma annan need lahti ja ma ei kasuta neid enam. Sa ei pea ühtegi päeva enam kannatama selle hüljatuse all. Sa ühtegi päeva ei pea enam õigustama seda haigust. Sa ei pea talle kõrgeid väravaid tegema enda haigustega. Mul on see haigus, vabandage, mul on see haigus. Jeesuse nimel ma sõitlen seda haigust kuni juurteni välja. Jeesuse nimel. Jeesuse nimel. Küsi Jumala vaimu käest. Kui sul on mingi haigus, küsi, kust ta sai alguse. Ta räägi. Nii, et sa saad paluda ise ka oma kodus edasi siit küsida. Jumal, kus sai minu haiguse? Ja me võime selle, nagu öeldakse, jäämäe tipu ära hävitada, sest kellegil on usu ann nii suur või kellegil on tegev vägi nii suur. Aga juurt tuleb likvideerida. Põhjus. Tihti arstidki räägivad ja psühholoogid ütlevad, inimesed tegelevad selle, mis välja paistab. Oh, ma olen haige! Aga kus see haigus tuli? Ja nüüd ma õnnistan sind, et sa leiad üles need kohad, mis on sulle haiget teinud, suured valukohad, suured haiguse probleemid. Las sinu Jumal ilmutab sulle, katmata palgega vaata sinna Issanda kirgus. Las ta paistab algus sulle kui peegeldus, aga see kasvab suuremaks ja ta muudab sinu kirgusest kirgusesse. Sest Issand teeb seda. Tema on vaim. Ja kus on Issanda vaim, seal on vabadus. Olge väga õnnistatud Issanda Jeesuse Kristuse nimel ja las Jumala tarkus olla sinuga. Ja tahan lõpetuseks öelda sulle need sõnad. Pöördu Issanda poole. Ja küsid tema käest abi ja paljudki katted võetakse ära. Tänan sind, et sa mind kuulasid ja tänan sind, et sa usaldad Jumala sõna. Õnnistatud hingamispäeva ja rõõmustame, et me saame elada ja hingata. Ja nii kaua kui me elame, nii kaua me saame midagi muuta. Jeesuse nimel. Õnnistatud päeva jätkub.